Baik, saya akan melanjutkan penyolderan resistor di board PCB. Pertama-tama kita ambil PCB nya, board PCB dan komponen resistor. Kita masukkan ke dalam hole dulu. Sudah itu kita solder bagian dalamnya. Kita pakai solder yang telah dipanaskan. Harusnya ini ada penyangga PCB nya, cuman karena peralatan tidak memadai, kita pakai seadanya aja. Setelah solder, pastikan resistor tidak lepas dari hole-nya seperti ini kuat. Setelah itu sisa batang resistor tadi kita potong atau kita cutting menggunakan peralatan khusus cutting. Dan hasilnya seperti ini. Setelah itu kita bisa lanjutkan proses yang selanjutnya. Berapa banyak material yang mau kita solder. Oh iya, untuk menyolder jangan lupa menggunakan masker ya, karena kandungan asap timah ini berbahaya bagi paru-paru kesehatan kita. Jadi usahakan untuk menyolder itu menggunakan masker minimal yang 3 lapis. Oke, ini ada 24 resistor. Demikian video saya. Apabila ada kesalahan mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.